Sa bali pa nga report ngayon tayo alawatan manipod pa kini Idol Joan Agustin. Kani gito yung gundaway apo San Nicolas Mayor Mike Hernando apo in deposito na kanumet. Deto'y rehistrado nga armas na iti pulisya. Ayan. Iso na pa lang tinangigak nga in rehistro na nga mayor. Kadigito'y nga gundaway apo iti PNP. Deto'y paltog na. Ayan. Wino armas na. According to Idol John, armas. Kahit nangasaw and arms. So, ado digiti armas na nga ta ni Apo Mayor. Iti San Nicolas, Ilocos Norte. In time of the election ka period, Apo. Kahit insuko na, dito'y armas na. Kahit nangasaw and awan armas ti Mayor. Kadigito'y nga gondaway for his protection. No, di insuko na, Apo, iti biyang ti Philippine National Police. Dita nga San Nicolas, Ilocos Norte. Makidamag tayon iti police reports. Dita mismo, Apo San Nicolas. Babae niti report ni Idol Joan Agustin. Ti nadakamat nga ili. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol John, tado pa nga detalye kami. Kinumpirmara na ni Mayor Mike Hernando iti Ilitia San Nicolas anapanda in deposito dagiti rehistrado nga armas na kini Vice Mayor Napoleon Hernando iti pulisya iti Enero 23. Kinunana da ticket pa nang ipakita kinapanang respetarada iti implementasyon na tinakapya kinalinak ngayon umaya ti eleksyon na 2025. Imbatad na anay matangan dagiti papastor da ito'y apanang deposito da ket adda iti panang kararagda pakairamanan ti panakaid dokumento na sakbay nga naiyawat iti pulisya. Inyawi sa ti Mayor kadagiti padana nga paidasig mapandamit i-deposito dagiti kukwada pakairamanan dagiti saan nga tumaray kadagiti dadong maluglugar tapnon adamit laeng ti urnos kadaytoy umay nga eleksyon. Mamati ti Mayor nga agbalin anatal na ti eleksyon isut gapuna nga inyawat da payan nga kabsat dagiti armas da amang protektar kuma iti pamilya kinabukod da abagi. Inlawlawag na a regular iti papanda pa ng deposito iti armas sipod pa'y nagpaidasig. Kasi man iti paseda ti ina pa nagsarita. February 23, napangkamikan ni Kapsat ko, ang Vice Mayor, JPNP, napamimat in deposito that ay naka-lisensya nga firearmy panang ipakita mimot iti panang respetar iti peaceful and orderly nga panakaangay to that the local election to no Mayo. So napang in deposit iti naka-lisensya nga firearmy ket at ang iti pastor si Jai nagkararag kami sa dokumento matiti ka mga GPNP di panangyawat ni kada jay proseso ket iyagis ko nga iti pada kandidato sa Nicolas man ono iti ibang ilili ket nasetot dati tapno may pakita tayo iti panang suporta kan panang respeto tayo dati peaceful and orderly kan of this coming local elections to no May 12. Buong natin sir, itinapan nagpatikin na adaan Dua kami lang ang kapsat diya ka mundo di line up at dapat registered unexpired firearms ala dati voluntary yung kami ang kapsat sakat we took the lead to set an example. Kan dati timang pasimo daan na confident kami nga peaceful dati umay nga eleksyon na alakat inaldaw lang tapo kwa makinandingay tayo kasi kailan tayo pro good governance amin may kita iti serbisyo katatawag at ikarigatan mo kamula tapat atendaran di kita agawis ibas-pas din ang bata di iti okasyon pa iti simbaan kada tiili. Ti paset ti panagsarita ni Mayor Mike Hernando iti Iliti San Nicolas. Peaceful kunan Apo Mayor, di dapay nasulbar dati duwa nga kapitan nga napapatay iti ili na.
Ay so nga DJ iti updatean tayo iti biyang ti Philippine National Police kan iti biyang ti COMELEC no apay nga haan nga nairaman deti ilida akas wano deti banbantayan da wendo under yellow category at kadeti interview tayo iti ken ni PCR Major Cheryl Guzman tinagibasarad na gayam kadigiti 5 ket deti na udi wano napalabas nga election napalabas nga election but not kadeti nga election fever. Oo. Kasi digi ket old di jayan isong ako nakataaping nga tanga di nga nairaman ket gayam tinagbasaranda past election not the recent elections ket no peaceful nga kunam ket aping nga rod nga di dapay nga na resolve dati problema iti pa nakapapatay ti duwa nga kapitan may sakadakwada ket miyembro pa iti Sangguniang Bayan. Uwan nga rod, Idol Bernardo, tayo ti sumarono, nga padaanan ti kakailian tayo. Ex-officio member, konsihal, di tangay San Nicolas, Ilocos Norte. How can we say that it is peaceful in San Nicolas? Uwan. Di ba? And at the same time, kadigito nga firearms, mano ba nga firearms, digiti opisyales, ken apay iso da lang, ni Apo Mayor, ken Apo Vice, apay digiti ka line up dahan na nga na-encourage. Awan, updatean to yun to pa Idol Bernard no siya sino dapay dagiti agpaidasig ti naka-i-depositon kadagiti armas na the entire province ngem isun sa paylaeng iti umuna ni Apo Mayor Mike Hernando. Kumusta tayo to meeting? Dapat sumaruno ko mamo digiti da dumapay nga konsehal nga gi surrender ka digiti paltog da ket syempre ket if there is a leader dapat may mga followers din siya at as a team they should follow what the leader is doing right now, di ba? I mean, that is for the benefit or for the good of their group. Iso da, digiti leader da, the mayor can be si mayor, ket nangi surrenderen. Dapat, digiti ko konsyal pa, agi surrender da mo tipaltog, ya? Uwan, Idol Bernard. Tapos na napintas nga buyain. Han lang nga isuda lang tinangiso ko tipaltog. Dapat ma-encourage na babayan iti power of their tongue nga as a leader, you should follow me. At this is the good example nga dapat surutin nyo as a team nga agbalin nga peaceful iti San Nicolas, Ilocos Norte ket santon nga maulitin digiti pa nagpapatay kadigiti kapitan aging gana kadigiti agundaway saan pa nga na-resolbar dita kay San Nicolas, Ilocos Norte Idol Joan, di ba? Uwan, Idol Bernard. Tapos sabihin niyo sa akin na peaceful na ang San Nicolas. Ganon. Diyan, aging gana tayo. Wala pa sino adaba de resultanan Idol Joan adanangegmon result yan iti pamapatay. Resolve pa ilaeng kasi deti kaso Idol Bernard deti nauding update kaso ti bagay Idol Bernard ket na mapailaen kada ti nakaiulin iti biyang ti korte ken kadeti met kaso ti Barba unidentified pa awan sapay deti panakaiuli ti reklamo na no kas pagarigan at ti pamilya at the point persons dan Idol Joan kanigitoy nga pamapatay. Bagay laeng tinamang bagay laeng. Apay tay Barba awampay. Iso di jay nga ron na ududi Idol Bernard awampay ti master. Okay, let's pray for peaceful San Nicolas, Ilocos Norte nang nangruna ka detoy election 2025. Di ba? Kasi unresolved yan pamapatay, killing incident dito nga San Nicolas, Ilocos Norte wherein digiti napapatay ket opisyales iti gobyerno. Saan ka di? Aman, Idol Bernard. Kat iso nga isot ko nakatakat dapat bantayan da nga na imbag iti San Nicolas, Ilocos Norte iraman da kuma iti concern gaputa unresolved cases pa digitoy iti pamapatay. Okay, anymore Idol Joan? Hindi pa ilang ti damag iti iliti San Nicolas kadwa iti 99.5 Bayan Lawag Idol Joan Gipin Tatap.